Boni nok boro? Ai bwrwi bwsano. Lama chaya ma phang bono sao. Achu aji lama chaya. Wachi lama kher phera damo. Ang le hor sal. O aspatal thang pho tma pho. Lama ni bak se thang rok hali ma saja o wachi no. Bwskang tma din wng kha sumi bisi kok pho samaya. Ni abo nthi wathi pho paisa di. Abo chini ADC ni mukhyamantri sa yaphai khoina mono pho sothik babe treatment khe ridi te hon te talnwi taltham pho ta susto khe borsa bosini pho de tongmai abo se chesta khe. Bo bahai khe visit khlaijak, sab sab phai visit khlaijak. Tini chini TTAADC ni Honorable Chief Executive Member, borom gwnang Runel Debbarma, bini first visit abo hwnwi mano chwng maiden visit after assuming of chair as Chief Executive Member TTAADC. Mo wngkha Anantapara, Sikaribari ADC village under 10 Kulai Champa Ward ADC constituency. Oro joto high official tongo oro, chini deputy CEO bo tongo, chini JDU sep tongo, chini oro party ani colleagues rok tongo oro, zonal, sub zonal chairman rok, tei ononno chini rank and file rok oro tongo. Oroni borok rok lama bagwi khubui problem, election campaign jorao phaikha, borok mokol muktwi khiklaino kok saka bongni lama hamya. Ani bagwi first chwng tini khubui lucky hinmano chini Honorable Chief Executive Member bo ani request o bo oro phaikha, bini omo khubui significant kaisa milestone. Swkang rogo kunu minister, kunu public representative o para rogo visit khlaimani kwrwi, abono tini saka oro kamini bororok. Obo kaisa history o kaisa milestone tei remarkable ekta day chini bagwi nai. Karon borok belai kheno khusi wngkha, belai happy wngkha. O chini Chief Executive Member o saka je bo within November and December of this year bo oro black top khainani bagwi nai bo samung khainai. Tai bad baki state government o bo take up khainai, jate kore oroni kamini bororok lama ni bagwi problem wngya twi. Lama ga chini borokni sobse prothom condition jeta lama kwrwi khe kunu develop khlai manya. On bagwi mo lama no chwng kaham khe khlaina bagwi no chaitoknai. Ang personally oroni representative wngwi ang bo take up khlainai. Obono tini chwng ang bo personally belai happy, jehetu chini Honorable CM o kami bishes khlai omo hai aswk distress, omo far flung area hinwi mano, o jaga phaimani bagwi nai. Belai hambai, thank you. Bwswk kilometer wngnai sir mo lama? Obo main route bai 2.5 kilometer hapjak omo. Ekdom omo tam hwnai Longtrai pahar ni bisingo omo. Ekdom Longtrai mane range ta omo. Tei chini CM sir no chubachu khlaima rok nukha bo, oh, yes, obo to kok pogwi thangma hai wngkha, bo naidi bwswk kaham. Oro chini borok no kisa mai chana bagwi nai bo oroni para chaudhary naro bo kisa monitoring help khlaikha. At the same time kaisa patient tongo oro okra borok, bono haino bo financially help khlaikha for medical treatment. Oro saimano je bwswk generosity bini tong, bwswk generous, obo chwng saimano je pure chini thansa ni choba bo bubagrani warrior wngwi nai chwng tini oro phai sobai. Hambai.